Malazgirt'ten Büyük Taarruz'a 1. Bölüm Orta Asya'dan Anadolu'ya. Sayısız zaferler ve olaylara tanık olan Türk tarihinde iki önemli olay var ki sadece Türk tarihi değil, dünya tarihi açısından da büyük bir önem arz etmektedir. Bunlardan ilki Malazgirt Zaferi, ikincisi ise adeta bu zaferi perçinleyen Büyük Taarruz'dur. Selçukluların öncülüğünde batıya doğru bir sel gibi akan Türkler yeni bir yurt arayışı içerisinde ilerlerken Anadolu'nun egemenliğini elinde bulunduran Doğu Roma, bir diğer adıyla Bizans İmparatorluğu, bütün gücüyle Türkleri ve İslam dünyasını adeta söküp atmak için 200.000 kişilik devasa bir ordu ile İmparator Roman Diyojen önderliğinde Selçuklulara doğru harekete geçti. Bu esnada Fatimilerin elinde bulunan Mısır'a doğru ilerleyen Selçuklu Sultanı Alp Arslan bu haberi alınca aslında daha önce olduğu gibi Bizans'ın bazı kuvvetleriyle Anadolu'ya yönelik harekat yaptığını düşünerek yanına sadece 10.000 kişilik hassa birliğini alarak Anadolu'ya doğru yola çıktı. Ancak Bizans ordusuna doğru yaklaştığı sırada durumun tahmin ettiği gibi olmadığını anladı. Süratle tüm birliklerin kendisine iştigal etmesi emrini verdi. Tarihin en büyük meydan savaşlarından birine şahitlik edecek olan Malazgirt'te Bizans ordusu sayısı 160.000'i bulan tam teçhizatlı kuvvetten müteşekkilken Sultan Alparslan'ın ise yaklaşık 50.000 civarında bir kuvveti vardı. Muratsuyu civarında karargahını kuran Sultan Alparslan, Malazgirt'e kadar olan bölgeyi de kapsayacak şekilde tepeleri ele geçirerek bölgede kontrolü ele geçirdi. Malazgirt'ten ordusu ile beraber ovaya doğru harekete geçen İmparator Roman Diyojen, ovanın hakimiyetinin Türklerin elinde olduğunu görünce vakit kaybetmeden savaş düzenine geçti. Aslında Sultan Alparslan durumun vehametini anlayınca Bizans ile bir barış yapmaya niyetlendi. Ancak kendinden emin olan Bizans İmparatoru kendisine gönderilen elçi heyetine dönerek "Atlarımız Hemadan'da, biz ise İsfahan'da kışlayacağız" diyerek hedefinin İslam'ı ve Türkleri tamamen yok etmek olduğunu açıkça belirtti. Büyük bir manevi adanmışlık ve cesaretle Sultan Alparslan 26 Ağustos 1071 Cuma günü ordusuna dönerek askerlerine şu şekilde seslendi: "Ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olarak cennete giderim. Burada emreden sultan ve emredilen asker yoktur. Zira bugün ben de ancak sizlerden biriyim. Sizlerle birlikte savaşan bir gaziyim. Ölürsem kefenim üzerimdeki elbisedir" diyerek askerlerini motive etti. Klasik Roma düzenine göre savaş tertibinde olan Bizans kuvvetlerinin merkezinde imparator ve mahiyetindeki teçhizatlı Ermeni piyadeler ile zırhlı süvariler yer alıyordu. İmparatorun sol kanadında Balkanlar ve Avrupa'dan gelen kuvvetler yer alırken sağ kanadındaki kuvvetler ise Anadolu'dan gelen askerlerden oluşuyordu. Ordunun arkasında ise Normanlar ve diğer İtalyan uluslardan müteşekkil ihtiyat kuvvetleri yer alıyordu. Selçuklu ordusunda ise merkezde Sultan Alparslan öncülüğündeki hassa ordusu yer alırken diğer kuvvetler ise savaş esnasında uygulanacak taktik gereği sultanın güvenliği Savtekin, Avşin Bey, Artuk Bey gibi komutanların öncülüğünde daha önceden ele geçirilen tepelerin ve dağların arkasına gizlenmiş vaziyetteydi. Cuma namazından sonra her iki ordu da birbirine doğru harekete geçince tarihe damga vuracak o savaş başlamış oldu. Hassa ordusuyla harekete geçen Sultan Alparslan, mahiyetindeki askerler ile kanatlardaki Bizans kuvvetlerini oklayarak ilerlemeye başladı. Bunun üzerine bizzat İmparator Roman Diyojen'in mahiyetindeki merkez kuvvetleriyle Sultan Alparslan'ın öncülüğündeki hassa ordusuna karşı saldırıya geçince iki ordu göğüs göğüse mücadeleye girişti. Bir süre sonra Alparslan'ın emriyle çarpışan Selçuklu kuvvetleri kalabalık Bizans ordusunu daha fazla tutamayarak düzenli bir şekilde geri çekilmeye başladı.
Bunun üzerine Bizans İmparatoru da tüm orduya hücum emri verdi. 2. Bölüm. Av kapana giriyor. Savaşı bir an önce bitirmek hırsıyla hızlıca ilerleyen Bizans ordusu, bu ilerleyiş sırasında ganimet ve esir alma hırsıyla gayri nizami bir şekilde saldırıya geçmişti. Türkler için her şey bitmiş gözüküyordu. Ancak Selçuklu ordusunun bu çekilmesi savaş taktiğinin bir gereğiydi. Zira av kapana doğru ilerliyordu. Hafif zırhlı Selçuklu atlılarına yetişmek gayretiyle düzeni iyice bozulan Bizans ordusu ile arası iyice açılan Sultan Alparslan, savaş borusunun çalınması emrini verdi. İşte o an tepelerde gizlenen Türk kuvvetlerinin süratle düşmanı sarması karşısında afallayan Bizans ordusunda büyük bir panik meydana geldi. Sultan Alparslan'ın da merkez orduya hücum emri vermesiyle adeta kapana sıkışan Roma ordusu büyük bir çemberin içinde kaldı. Üstüne üstün sağ kanattaki Bizans kuvvetlerinde yer alan Uz ve Peçenek Türklerinden müteşekkil askerlerin de Selçuklu saflarına girmesiyle Roma ordusu için yenilgi kaçınılmaz oldu. İşte o günün sadece bir zafer olmadığını, milli tarihimiz açısından da büyük bir öneme sahip olduğunu Sultan Alparslan şu sözlerle dile getirmişti. Size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacaktır. 3. Bölüm. Bir diriliş hikayesi. Malazgirt zaferinden 8 asır sonra Türk tarihi artık eski ihtişamından ve zaferlerinden uzaktı. Yıllardır süregelen savaşlar koca imparatorluğu bitirmişti. Nihayetinde de büyük umutlarla girilen 1. Dünya Savaşı'ndan da Osmanlı Devleti mağlubiyetle çıkmış, Anadolu'nun her yeri bir düşman tarafından işgal edilmişti. Ancak Türk milleti yenilmiş olmasına rağmen pes etmemiş, direnmeye devam ederek önüne konulan barış koşullarını elinin tersiyle itmişti. Çıkarlarını korumak ve Sevr Anlaşması'nı Türklere kabul ettirmek isteyen dünyanın o zamanki lideri İngiltere, bu kapsamda Yunan ordusunu Anadolu'nun içlerine dek soktu. Mustafa Kemal Paşa liderliğinde organize olan ve Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Türk milleti en zor varoluş mücadelesini bu defa Bizans'a karşı olmasa da onların torunları olan Yunanlara karşı yine Anadolu'da verecekti. Kurtuluş Savaşı'nın önemli olaylarının yaşandığı işte bu dönemlerde Mustafa Kemal Paşa meclisin de ısrarıyla başkomutanlığı üzerine alarak Türk ordusunun başına geçti. 22 Ağustos 1921'de Yunan saldırısıyla başlayıp 13 Eylül'de sona eren Sakarya Meydan Muharebesi'nin galibi Türkler olmuştu. Ancak savaşı kökten bitirmek için savunma savaşından ziyade büyük bir taarruz savaşı gerekliydi. Mustafa Kemal Paşa da bu kapsamda Sakarya Muharebesi'nden hemen sonra sıcağı sıcağına düşmanı Anadolu'dan söküp atmak için bir taarruz harekatı yapmayı planladı. Uzun süren savaşlar ve siyasi çalkantılarla yorgun olan Yunan tarafı Türkleri barışa mecbur kılmak için İstanbul'u ele geçirmek istedi. Bu kapsamda da Trakya'da oluşturulan 4. Kolordu'ya çok büyük bir hata yapılarak Anadolu'dan takviye birlikler ilave edildi. İtilaf devletlerinin şiddetle duruma karşı çıkması üzerine Yunan kolordusu İstanbul'dan çekilmek zorunda kaldı. Türklerin bu süre zarfında bütün varını yoğunu ortaya koyarak saldırıya geçmesinden iyice panikleyen Yunanlar son bir ihtimal 30 Temmuz'da yine İtilaf devletlerinin bütün itirazlarına rağmen İonya devletini kurduklarını ilan ettiler. Yunan 4. Kolordusu Trakya'dan gelmeden taarruza geçilmesi gerektiğinden Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle İsmet Paşa 10 Ağustos'ta gizli bir şekilde harekatı başlattı. Yunan General Trikopis ise tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu bilmediğinden tümenlerine tetikte olması emrini verdi. 20 Ağustos'ta Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Akşehir'e gelince dışarıyla iletişim tamamen kesildi. Karargahlara giriş çıkışlar yasaklandı. Öyle ki hükümet ve meclise dair taarruz günü hakkında tek kelime edilmedi.
26 Ağustos günü Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa ve Fevzi Paşa ile birlikte muharebeyi yönetmek için Kocatepe'de yerlerini aldı. Kocatepe'ye inen sis, tıpkı 1071'de Malazgirt'te olduğu gibi adeta av mevsimini müjdeliyordu. Her iki tarafın asker sayısı 200 bin civarında olsa da askeri teçhizat ve araç bakımından Yunanlılar Türklerden her anlamda üstündü. Buna rağmen Malazgirt'te olduğu gibi büyük bir cesaret, manevi adanmışlıkla Türk ordusu 26 Ağustos sabahı top atışıyla harekata başladı. Savaşın ilk safhasında Yarma bölgesinde bazı yerler düşmandan alınmış ise de hedeflenen tepeler tam anlamıyla ele geçirilememişti. Ancak kuzeyde 2. Ordu'daki birlikler düşmanın güneye kayarak saldırıya geçmesini engellemişti. 5. Süvari Kolordusu da gece yarısı gizlice Ağır Dağı'nı tırmanarak Sincanlı Ovası'na inmiş ve düşmanı arkadan kuşatmıştı. Olayın vehameti içinde şaşkına dönen Yunanlar ise Türkleri durdurmak için 7. tümeni güneye çekti ve tepelerdeki Türk akınlarını biraz yavaşlattı. Trikopis bu denli güçlü saldıran Türkleri durdurmak için Yunan 9. tümeninin de bölgeye sevkini istedi. Ancak İzmir'deki Yunan komutan Hacı Anesti, Yakup Şevki Paşa'nın sahte saldırılarına kanarak 2. Kolordu birliklerini başka bir yere sevk etmişti. 27 Ağustos pazar sabahı gün ağarırken Türk ordusu bütün cephelerde çoğunlukla süngü hücumlarıyla ve insanüstü çabalarla taarruza geçti. Aynı gün Türk birlikleri Afyonkarahisar'ı geri aldı. Başkomutanlık karargahı ile Batı Cephesi Komutanlığı karargahı bu olay üzerine Afyon'a taşındı. Trikopis'in 1. Kolordusu mevzilerden atılmış, onun etkisiyle Yunan 2. Kolordusu da çekilmeye başlamıştı. Çekilmenin Eskişehir-Bursa üzerinden değil de Uşak-İzmir yolundan olması Türkleri sevindirmişti. Çünkü tıpkı 1071 Malazgirt'te olduğu gibi Türkler yine düşmanı çembere almaya başlayacaktı. 4. Bölüm Av yine kapana giriyor. Yunanların bu hengamede iletişimleri kopmuştu. Kim, nerede tam olarak bilinemiyordu. Üstelik ordudaki siyaset subayları karşı karşıya getirmişti. Türk tarafı ise savaş tecrübesiyle birliklerin hangi komutana bağlı olursa olsun birbirlerini destekleme bilincinde ilerlemeye devam ediyordu. 28 Ağustos Pazartesi ve 29 Ağustos Salı günleri başarılı geçen taarruz harekatı 5. Yunan tümeninin çevrilmesi ile sonuçlandı. 29 Ağustos gecesi durum değerlendirmesi yapan komutanlar hemen harekete geçerek muharebenin süratle sonuçlandırılmasında mutabık oldular. Bu doğrultuda düşmanın çekilme yollarının kesilmesi ve düşmanı çarpışmaya zorlayarak tamamen teslim olmalarını sağlama yolunda karar alındı ve uygulandı. Trikopis için artık her şey bitmişti. Ne bir yardım ne de ordusunu buradan çıkartabilecek bir olanak vardı. 30 Ağustos 1922 Çarşamba günü taarruz harekatı Türk ordusunun kesin zaferiyle sonuçlandı. Büyük taarruzun son safhası Türk askeri tarihine Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak geçti. 30 Ağustos 1922 Başkomutanlık Meydan Muharebesi sonunda düşman ordusunun büyük kısmı dört taraftan sarılarak Mustafa Kemal Paşa'nın ateş hatları arasında bizzat Zafertepe'den idare ettiği savaşta tamamen yok edildi veya esir edildi. Aynı günün akşamında Türk birlikleri Kütahya'yı geri aldı. Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin yarısı imha veya esir edildi. Kalan bölümü ise 3 grup halinde çekilmeye başladı. Bu durum karşısında Mustafa Kemal Paşa'nın 1 Eylül'deki "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri!" emriyle Türk kuvvetleri düşmanı takibe geçti. Muharebelerden kurtulan Yunan birlikleri İzmir'e, Dikili'ye ve Mudanya'ya düzensiz olarak geri çekilmeye başladı. Yunan ordusu başkomutanı General Nikolas Trikopis ve kurmayları ile 6.000 asker Afyonlu Ahmet Çavuş önderliğinde 2 Eylül'de Uşak'ta Türk birliklerine esir düştüler. Durmaksızın düşmanı kovalayan Türkler 9 Eylül'de Yunan'ı İzmir'den denize döküp Eylül bitmeden de Anadolu'yu Yunanlardan temizlemeyi başardı.
Mustafa Kemal Paşa Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni sevk ve idare ettiği Zafertepe'de 30 Ağustos 1924 tarihinde büyük zaferin önemini şu şekilde ifade etmiştir. Hiç şüphe etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri burada atıldı. Ebedi hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçuşan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır. Büyük taarruz ile Türk Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası neticelenmişti. Öyle ki 1071'de geldiğimiz Anadolu'nun sahibinin bundan sonra ebediyen Türkler olduğu 1922'de bir kez daha tüm dünyaya kanıtlanmıştı.